Jero di Giri Putri ngayah. Orang jero di Gua Giri Putri ngayah. Né madan kalangan terdakwa. Iya. Tuduhan. Gumi ini. Apa? Kalangané misi sower kok. Bungut ci kalangan misi sower nak melo. Ya, aget kena. Yo, melu. Ujang kali ya. Engken. Seken nang iba munyi majalan, ci karo nak bateng pol, lan majalan, seken nang majalan, gedé nang bayu wé. Saya nempuk cicing mejunan plastik. Misi kaing-kaing, men. Pusat cepat. Itu cara anak munyi gitu. Harus Bu Intan malu. Pak Cigar. Munyi apa? Munyi keto. Aneh. Ya, sih, harus Bu Intan. Bu Intan. Mau jadi mangku, bisa semangku lah, Bu. Munyi gagal to. Ci dadi mangku ya. Mbok mangku biyen cing, cing. Awak akibat sini. Hebat, yo. Hah? Pura Ulun Danu. Pura Ulun Danu. Sumber kehidupan. Makanya pura paling sugih nih. Dan itu. Pom bensin lah. No kedengkil, sesetan. Nak semeton Banjar Kajo nyang ning ayah. Oh, no. Bego apa kajo? Banjar. Tengah, tengah. Oh, apa tengah? Bungut ci sinawang gumi ci bego, lo ni dajan bego nih. Itu kajo. Bego. Tengah tu pengkolan. Itu. Ada sing mamunyi Cina. Jadi kuai yo. Lu sing dan depuk. Weh, tuni kaki man ke rumah cie. Cie orang megaé. Nyén megaé. Yo. Gua mau pecat dan diupun megaé. Ejan? Jani di bank. Serius? Bani sing naik. Bani sing naik, kan ci tamat SMP megaé di bank. Nyén murin cang tamat SMP. Ci tamat apa? S3. Wih, sombong. Profesor. Si profesor S3 apa profesor? Doktor. Doktor S1, S2, S3, doktor. Eh, selamat, Dengil. Hebat. Ngundang kaki kan ujian terbuka dia. Misi sing ujian. Sing S3 di dia maksudnya diundur, diundur. Sing. S3 tuh? SD, SMP, suwut. Dari mana ada bija? Sing ada bija. Mulai kapan ate nah? Ujang. Klepot itu bungut teh. Wah, ke ngomong aja jelema kene ngomong klepot. Si sekan, sekan. Jadi bawa pecat dan diukur jadi hijau kai. Di bank. Bank BPD Bali. Sing. Bank BRI. Sing. BNI. BCA. Sing ngoyong malu tamat SMP paling aget cleaning service sing. Ngawak-ngawak ngomong. Menjadi apa, Ci? Pengen semutan bungut ngomong. Oh, tua ya nak. Oh, yang sing ada cang mesiak cini. Si penyebabnya. Si sekarang tamat SMP di bank dari apa? Tukang susut WC kan? Sing, tuh, sukan susuk atau jijik. Sing cang Mal aja pasang kaki nih kan. Cang takon di bank bagian apa? Bank di akunting. Akunting. Tamat SMP akunting. Ngurus apa man? Berangkas. Oh, hati-hati, cara supir di Pekalongan nih, kayak bis 10 miliar, play banget ya. Si serius nih, ngurus berangkas. Oh. Di bank dija? Bangunan. Lo leklek bangunan misi akunting. Cang, bukti nih. Apa dong? Angkut kandang ting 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 ting. Men koné ngurus berangkas. Loh, Bang. Apa berangkas? Barang bekas. Dia jangan ngoto. Gedé ya loloan lodé, Bang. Anyup jangan cinta sen. Kenang cilik petanci. Ah, belum sawaan. Senadi ulun danu ya. Ada aku ulun danu nak iyé, iyé itu doro apa isiné doro. Umah, umah nyawané. Ini umah nyawan. Sing. Adi luang bungut ci kan otak ci berpikir dia. Tahu nak maklum tamat SMP itu apa ya tawang. Itu mau dimengungui apa tawang. Aja. Apa sing tawang ya? Jelék-jelék kéto nak mangku. Ya. Teni nggak mangkunya batang klénéng. Atau bahaya. Bahaya. Tuh, biar otang aja. Soléh dingah. Sing. Dia malu seken. Seken kan. Klénéng, kan. Kén pidan kan mulih ku macangé. Yo mudiang. Yo muwidan, nagih ke muwidan, widan désa, ke peka bapané mangku pidan. Bo mati bapané, bo mati bapané. Bo mati, bo tahun 2020 mati. Kedak pasangan jak timpal-timpal. Adi kedak. Kena pelocang di pacebuk to. Apa to? Tuh, di pacebuk. Facebook. Facebook. Tuh, bo amor ngacin tiok itu cang ngaé tulis sing cek limang kali nak demen bapan cang mati. Nak demen kéngkén maksudné? Oh, nyang kéné. Nak ngelai tuh ai. Dok, tuh ai. Nyawa kalau kedak pasangan jam-jam nacanya. Tidak. Sing tadi gitu. Engkén, engkén, engkén. Sing bapané kan mati. Gitu duka mulih, nah, doang cang, cang kan malunan muwidan. Apa mati cang, pilih jadi désa dadi mangku, urukang klénéng. Memantra malu pelajahin. Benar. Aja nang mantra dan isi klénéng kan, nah, pang kilat tuh, pang bin 15 lemeng, pang idang dadi mangku. Isi klénéng, mantra, apal kén mantra, klénéngé moyong-moyong, uwak, uwak, uwak. Memunyi klénéngé mantra sekak. Detak jantung alih. Detak jantung. Puter malu klénéngé, wong, klénéngé. 2 minggu apal. Lancar. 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 Pasti. GWS. Apa? GWS. Apa tuh? Nih, kayak itu. Cek, cek. Gede kan masih. Gede kan masih. Coba sangka kini ngangen nang lemo lagi, ya. Aduh, itu mau nungkak ini lekat. Sini otak lagi emosi kan. GWS, mau CGT GWS. Ini lah urusan alih pergino nih saja. Boren pergino dong alih ulat singat ini. Jajan tuh. Kenang ki jelek dan misi. Enggak, enggak, enggak. Sing tuh, bu, begitu. Tengah cang muinten ben puan. Aku pejati mulih. Kok sedang klénéng ini, bu, nak di pulau persimpenan kan, pulau di Mui tuh. Aja. Sedang klénéng, bu. Mangkin sedang sami sampun puput, jero mangku Wayan Sastrawan muinten. Ya. Mangku Wayan Sastrawan. Tidak gitu. Lu ngadang ke jenang dia. Pas mau bakti mangkin langsung mangku kal jaga ngaturang puja krama mau pamlinggih. Linggih, Bu. Krebek baru. Siap mangku. Sapatan klénéng pecalang ke mangku klénéngé ketes. Kalau pemedeki sing dhuwur-dhuwur, ternyata di jabo klénéngé. Nah, uling sada mangku panjul madan mangku krebek. Aja kéto. Bisa sing ci ngomong kéto. Ki harus dadi mangku malu-malu nyamu. Ci, kéto bener. Nak tua nih. Nyén tua. Cai, cai, wak pergi nonton ngipi, ci mecakai. Wak, ci ngomong. Onen lekat, ci ngajak mémén, ci jelema né pada di pergi nol. Mémém ci kaki ngebikirin bidan. Itu kan bikan. Bener becang bagus lekad. Nyén orang bagus. Cang di bancang cang urip bagus dan nitip aja anak lén. Jadi kan nama lu sedang nepuk. Nah, saudara. Gagal nih dia. Gagal sih. Sing gagal. Enggak. Kuang menang. Wih, yang bidan sing taén dadi telepon. Kena mobil. Sangat sing taén dadi telepon, kena anak merasa mencucu gelem ya no, kita kena. Delok dia kan abang tu tepuk motornya di. Di kéné tu pempratan Kediri tu. Perempatan. Tuh bungut teh kéweh sing bisa ngurin perempatan. Tuh bisa aja. Contoh tuh gitu. Perempatan Kediri. Neng matang. Apa celakane? Jit, jit, jumlah. Ih, itu ngomong jit. Aduh, ih, jijik. Ayo dang, jangan jadi begini. Wih, kawan. Wih, genenian buku cakuran nih sah kena boh. Yo. Ukurannya nu gedé itu. Nyén. Lama dulu. Nyén orang ci gedé. Ukuran siapa yang mana? Takon, takon, yo ukuran takon. Jelék-jelék cang apa, jelék cang lakunan nasi cang aja. Nu batis kurang ci sariawan. Sariawan apa? Belah-belah kéné. Umur Cina muluk itu, yang penting kan pegawai kurang cai. Kan ini naik dengan ukurannya asli ini sing mau payas. Cek jelek. Buka lek-lek deh, no. Bungut tebal. Orang ngentelon tepuk kaki kurang dia miang ngajak dagang bubur kacang hijau, eh. Tepuk kaki tebal. Ajan. Tadi mayakan apa urusan? Beli kacang hijau kan ke Jembung nama. Tebal. Nah, penjelek cang lah pegawai itu. Nuk keren. Bungut tebal no, eh. Pak Wali jadi ngejak di Denpasar tuh. Kapit kurang cang. Weh. Oman mobil dinas tuh Innova bakal cang menek nopi. Maka jadi jam aja sopir pribadi. Kok endok kali lu Pak Gubernur manggil. Ya manggil. Pak Gubernur dari PKB. Degugu gue. Kaki nawang keadaan jumahnya pengeseng kelesen lah nih. Ngarep kabeh bae ngomong cang orang nomor 4 di PU provinsi. Serius? Wih. Sing mau menjabat jadi cio. Lah ngomong. Dadi kasi, dadi kasi. Sing yang pertama kan ada kadis. Kadis. Kedua kabid. Kabid. Ketiga kasi. Kasi. Nah, yang keempat kan. Apa? Kacung. Orang nomor 4 di PU provinsi. Kacung, eh, cicing. Ayo ngajak singkang cicing kemon. Kalau cang bungut Cina. Sombong, dadi kacung ke sombong, campuran cara di kabeh ke sing sombong. Dah, kuku, eh, kaki ngawang jelemone. Pengeseng keleseng lah jumah. Ngawang, oto. Eh, ini manggil kurang kie. Pak Gubernur, gini. Sah, kie marang lakuran nang panggil gubernur kan. Ke lapang, ke Banjar Pego, ci kempanyo. Dadong di jumah kurang kaki sing sombong. Nggih. Tuhan manggil lah, kaki biasa-biasa. Dia ngatain kurang kie. Sopir. Dadong ci Banjar ngatain. Wadah tegaan cie. Oh benar, orang dadong ini man reklamasi ya. Ya. Itu di Setra Badung kan mayar 23 tuh. Kremasi, kremasi, kremasi. Ci sing nawang cang ngayah lacut ya ke dadong. Bukan dadong adi, ci ngayah, ngayah ngudiang, ngayah setaring. Sing mau kidung man itu. Bisa mau kidung? Bisa. Kidung apa? Mau kene tuh. Mamiut. Mamuit. Oh, dengkik, dengkik, nih, cicak arang tuh. Si, sama. Eh, nah, kaki nurin Cina. Yén ci sesai marah-marah, itu akan memperpendek umur. Kenapa? Selalu berpikir negatif akan menyebabkan tumbuhnya bibit penyakit. Terus ada unduk tuh, bunyin bungut tuh. Ada, sangkalan yén dados. Tuh macan dia ngamuk aja tiap hari, sing dia kan sakit. Itu mula karakter yo, eh. Nak buron tuh, kéngkén ci sing ngelah peminah. Yén raga ngelah dadi manusia, ngelah ané madan peminah, bayu sabda idep, sangkalang yén dados antuk kaki, sampunang berpikir negatif, perbanyak berpikir positif. Oh, dingeh nah. Bener ya, cang kadang-kadang won bayu kéto, Bu. Aja. Oh. Semeng bangun utah-utah. Yén semeng bangun menuju aja biasa. Bagaimana dong ijo? Sing ada ijo. Boleh penatih nah. Aja. Klepot kena bunguté. Bungut ci keplot ngejadi. Busan bungut cang lagi keplot. Bilang memunyi jelema tu belih. Sing, cang kan matakon. Sing. Salah satu penyakit yang menyebabkan kematian adalah asam lambung. Cang, bukan no. Penyebabnya apa? Pikiran. Sing, salah makan koné. Sing, salah makan nih. Beda orang jogo makan berminyak-minyak, tidak gitu pengaruh. Makané pola makan diatur. Maksudnya? Cara kaki 80 nu seger. Sajan? Iya. Engkén teori itu. Kurangi makanan yang berkaki empat. Modelnya sapi gitu. Adi, adi gedé mungkin, Ji. Sapu santo kan cepok. Ingat ya, Ibu Mondré, tadi mau munyi biasa aja. Jangan stres ngadapan ilmu. Munyi biasa. Tadi munyi. Sapu santo kena becik tuh. Ada aja lah mau sapu. Makanan yang berkaki empat kurangi. Apa tuh? Ah, meja, dampar, begitu gampang. Asakan. Yang berminyak-minyak kurangi. Model? Solar. Spiritus. Do masih makan sama ke dokter, do makan bécéléng magoreng sing dadi. Né lemo budo. Sing ada joneng ke bécéléng. Jangan bécéléng magoreng. Sing bang ya dokter do ngajeng bécéléng magoreng. Embonang malu jadi magoreng. Ah, lolong gitu. Lolor bunguté yén to ama bisa kéné bunguté. Apa sing tawané belum saja? Yén ci asam lambung sing tau. Iya, Bu, Bu. Makanlah yang belek-belek. Semangat nih. Ah, bubuh. Apa? Tain belek. Ada lebih belek, Bek. Apa? Ndut palungan. Rawan, cing ngorto aja. Jangan pakai kaki sekat, sekat. Sing ngucak kayu ini. Asam lambung ci tinggi nih, pasti ingin masak. Tuh, cara kata emat kan kena jenang cie. Kejelek sajan, ci ngap sekat, ci gagal, ci jelek, Bu. Nyangket bungut dia. Ah, wénten semeton riki asam lambung. Catet nih, kaki mantas ya. Kepala sekolah asam lambung. Tapi Pak Kepala Sekolah. Asam lambung. Pak Dek. Catet nih, kaki mang resep. Sané madué asam lambung, kamera zoom nih, rekam. Kang ada siarné ajak semeton. Aduh, Pak. Iya, resep Bali, pengusadan Bali. Di Taru Pramana. Taru Pramana. Ini resep yang luar biasa, kaki bener nganggo. Bén mani semengan bénjang pelapah yéh. Mani semengan. Oh. Cuma sing ngidang mani melapah yéh. Ada gitu. Gas lah. Nah, sengaja lagi ngajak ngoto sekan nih, pelapah yéh, sengaja ngerodok yéh di panci yéh. Oh. Ditu masuk soroh bebungkilan. Bungkil jepun. Isén kunyit jaé cekung. Isén, sing bungkil jepun. Isén kunyit jaé cekung. Isén lebih. Mula yén bo lebih iséné nak mula amanan hidupé. Karena apa? Ibi dompété lebih, yu iséné, yu mula hidupé. Isén nonton penetral. Oh, penetral tuh. Ah, tengah yéh di panci itu masuk wangén. Parfum, Polto, Rinso. Sampo. Yén bo sing nawang tengil bunguté. Tengilana bungut. Oh, garum. Oh, jepung garum. Pingké. Oh, gitu. Tuh, wangén tuh. Si duri maro masuk babaan nih resep utama. Babaan kulé. Sing. Babaan jepun. Babaan kulit bécéléng. Si duri masuk, Bin. Getah. Getah apa? Getah kecap bango. Berarti ngaé soto nih. Babi kecap. Coba demenan ngorder, ki ngemang resep, ané seken nak ngemang resep. Ini nak makarya ini. Makarya. Éngkén ya, nih, nih mau balik nih, kadén nak nongosin iraga nih. Nongosin. Ini jam namper-namper kursi, méja nak ngontrol, ulian pedalem iraga nih. Ya, kaki terus terang, ah. Fenomena alam saat ini, apa kadén makada liu pura pun, apa né ngranang? Api. Jejak motor sekan jelema né. Mana? Mana cara? Yang buang Pura Dalem Ubud terbakar. Mana barong di duit seminyak pun apa ngranang? Ini api. Bener tuh dia matakon nih. Suling dija tekan apiné. Tuh, maksud kaki ya. Liu nak jani sing tanggap, jani mau banten, ngaba dupa, dupa mi-mi. Hah? Apa jadi dupa-dupa India tuh? Aroma bunga-bunga, aroma buah-buahan. Coba cotor jak kedis anggon ngesepun di muncuk pinggir. Berarti kedis seketan. Ngilu itu pasang kaki ningang mungkin ciri naik. Ngorin ngomong ni seken makelo ci ngomong ngejak ci tu. Maka tu jadi bahaya, makanya jadi yang ngelah pipis, tu dupa mal-mal beli. Apa beli? Dana punya ke pura pang nyidang alih bondres, jak puja wali. Tu caranya pang nyidang untuk utang cang kalah pilkada. Wah, dia ulang-ulang. Deci ngomong pipis dini diolah saja. Canggung. Pasemetonan penyamak, pasemetonan kaki di Banjar Kajo nak luung saja. Canggung ngomong. Lah hati ya. Sing canggung orang jak bosan. Iya. Pak Mang ke Bapak Mang Dopel, Pak Mang. Teng lah tanah cuma. Cuma jadi lebih 20 hektar atau hektar. Oh, coba, coba cén dagang rumah nih. Ada dagang rumah tuh, Bu. Dagang rumah itu madep. Madep tuh, Bu, harga bu cocok sama bu 200 bang per hari nih. Bu, bayar pokoknya. Pesugih cikal ngapi nggak kencing lah simpatan. Sing idang adep nih. Adi sing. Ane ngelah sing cocok. Ati yang cima petau. Tapi yang dangin rumahnya bu adep cang bu cocok ane ngelah protes sing. Ane meli sing ada nyak. Padahal bu lengkap ancang pura dua Merajapati. Oh, enggak. Merajapati sik dalem sik lengkap komisi tu. Ngendangin rumah, Cek. Rumah. Semo dong, semo. Jeneng. Saen ci antam nak bagus. Ben miji ngomong bagus, muka apa pas-pasan ngomong bagus. Amat sombong jelema. Ya, pas-pasan bagus, coba itu yang kenyam cipok. Itu tadi ini pang nawang, Mas, ya. Oh, pang nawang jadi. Tapi to nak ngoto nih lah, nah. Oke. Kenyang bagus, cang. Ah, coba. Kan nepuknya ditukar medekesan kalau macam mesuang emas antam tuh. Dejeng orang ibu mau bagus, ada raga jani pamekas atuan. Adi geger. Ngiring pemadeg Ida Dwagung Putra. Weh, diraga dadi pengayah. Dadi pengayah. Dadi pengayah nih. Pang sing liwat pun jam 1, nah, kalau mungkin mani banyak apa dan pagerusi. Pagerusi mani. Nah, liu lah ini di Bali numpuk-numpuk jadi. Ceribi, Saraswati. Saraswati. Begitu Somoriba pas purnama. Nah. Bukan pidan Kajeng Kliwon pas Nyepi. Pidan Saraswati pas Nyepi. Kayangné kuda Kliwon sembarangan jak Galungan numpuk rahina tuh. Mula Galung né kuda Kliwon, kuda Kliwon dunggulan. Jangan takon kiki, jumah kini pura taén purnama ketemu tilem. Sing ada unduk. Woi, to nak mula purnama tilem molas lemah to. Ketemu cepok kan. Sing. Jumah cang ibi kejadian. Nggih. Pas di purnama mangku tilem mantep, Bang. Apa sing tahu? Blok saja apa sing tahu? Gedé cekas ya. Oke, dong nak ke dalem aget-aget nanya ngigel. Ayan, kaki gedak sing ningali nang lemone. Jadi gini nak carane, iraga pang maan ngaturang ayah masih pangonyo ajak pekedek pekenyum nyen meseko penonton nyen. Seko, eh? Seko besi hilang. Oh, ini bahaya ini, oyong lah seko nyen. Iraga mekemit payu di pura tuh nyen. Ini pura nyen kadén ngelah iraga mekemit payu. Seribuan dia biar semal nyapat belah cuma balik kadén cang nongol iraga ternyata tukang sound, tukang karpet. Lu kena jadi pura tuh cang nyen. Padahal ya jak pemilih sik kisah tuh ya. Oke. Jak 14 dia milih. Kita coba sambung. Iya, iya, iya. Iya, iya. Kuat aja beli nasi soto. Ada nak mau belanja aja lu, lu bayar aja ya. Ngomong gitu. Sosial jiwané. Sosial, Bu. Cang bu ngerti jadi cén matimpal ceken cén sing. Oh. PKK sama tiang kostum. Apa ya dekat dengki kayu gelondong. Begitu, ah. Gua ngaji Karangasem pidan tuh. Ya. Gua ngaji duda. Pidan di duda. Timpal, matimpal harus jelas. Timpal harus jelas, jadi sing kena ben tuh Jumat tuh keluarga paibon lagi PKK lagi kebaya tuh sama sekalian cak 14 man suara. Dan dengan masuk pati barong, gung, cang, betul. Cang nyumbang punggalan barong, udah suara sing man, kagé lagi. Oh, ini bi mangku di tengah barong, tiba-tiba. Bener, bekes puan cang, kok jumah yo ada kapal barong baru. Baru mangku tuh, pedih basang. Dan ini nang ngabeng masal, buang, nyekah, buangan di lukut. Di Jawa. Dajang desa, jang itu, udah bosok cabok kalah, teka mulih dengan pas ngap, nah, apa kalah, semangat lagi. Yang mana topeng, Pak, kali topeng. Cina kan nyemput yang, "Nih, Bapak aja kan, Pak, dajane kemo, jangan ngabo motor, kedidian mulih, ngabo katung, ngandong tas, ngabo keris, ngabo tungkat." Dia parkir, diko, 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 becoh kan parkir. Dia mau payas, gini, gini, beden payas, nyanda mau payas. Nah, konen sing ada, ngabo iyeh sing ada, oke, ibu gedeg pasangan suara jegemak, yang sekar, besi celepang di katung. Injak nomor wayan kantun mriki jebos, sekah ilang. Lain, cang gagal kayak nikah, gagal. Ampura nih, niki nak, kan niki nak pulang paksa lu rumah sakit jiwa. Wéh, nyén orang butuh. Kurang ki sing, kurang ki. Mesadu mulih. Ibi uyut. Ngon ci gaé, kurang ci banyak luung ngayah di pura. Ngon ci gaé. Ini orang luung ngayah di pura. Ki nepuk kan. Ubar rejang bener, yang muruk ngerejang, sing taén milu ngerejang. Oh, ujan ibi tuh. Hah? Di balé banjar ngigel kéné. Terus ke belakang, kiri, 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 beten pelangkiran nganti ngenah. Fungsi tabuan di pelangkiran itu buya ke jasa pol. Porin sabuan samrak, PKK sambeh, odalan buung. Nah, nepuk mangku dadi geruda. Sedang dini tabuan neket ke sini bikin mangku. Kita ketemu. Cang demen sing nyemak kain jelek-jelek gitu. Lengko gagal, menyang banyak. Makanya cang sayang. Saya hidup tadi jani di Mercapada tuh, karena sing bani sang surat mengajak cang. Seka Santi kan bubar bencang Jumat. Ya kanti cang mati kayak soakan bubar bencang. Eh, lu wong yang soakan. Ateng ninga satu irada nak mati ke gelo-gelo sing pegat-pegat antiane buka kone genteng tongos sirepe langsung berjalan, Teng. Teng. Tuh, bejumah kejadian gitu. Bukan bapak cang mati. Itu buku kelo ajak ke rumah sakit seger sing karuan paru-paru bu pneumonia gitu. Begitu di balé jaja ngoyong kéné buka gentengé jeg sing masih berjalan-jalan pedalem seger sing karuan bin buka pemupuk ganti plafon buka cang sing masih berjalan-jalan pemupuk buka cang. Nyak mati tas. Keplok nah mati. Dadi joh-joh bong orto aja dia. Joh-joh bong orto aja dia. Ibi di pura, ibi di pura. Oh, cang bocah biasa nggak masalah cuma. Dan itu ai boy. Mensajar malah di Kegagalan itu adalah suatu kesuksesan. Ini realita bukan kegagalan. Cang ike sedang luwung nih ngajak timpal mulih. Begitu ci karena sing idang panjul sing idang kaki sing idang nih len aja mangeo aja mulih kiki aja mulih sedang luwung menjalan calon arang. Hah? Yuk teko prajuru. Gelis gini nggih jam 12 hidup pang sampun tedun niki. Pang takon cang sira menaken mangku. Mangku oleh cang punapi mangku jam 12 hidup pang tedun niki. Sira menika itu Betara. Betara rin mai kata. Sakti dasar mangku. Padahal Betara sing ten kia. Terus jadi kan rangga. Makanya cang berpikir di Bali itu nak soleh-soleh dia mau bakti. Bakti kono muah puyung ngidam nih, nembuk kedat terus sing ngentot Betara kopi ngidam. Sing itu, sing ngap, sing itu, sing ngap. Ini dong. Ini boleh bantang kebaya 400 nih. Kau ngap, kau ngap. Eh, Cong, eh. Maksudmu, Anjir? Maksudmu gimana? Kamu kok boleh ya? Maksudmu gimana? Esok, Cang, gitu. Maksudmu gimana? Maksudmu gimana? Eh, tak bilang kamunya. Tak bilang kamunya. Nyén. Ya beli ponge. Uling cang mara dadi bondrés kanti gagal, nu dadi penabuh ya. Ya. Jero Mangku Budi mara sukses ipah cangé. Tapi Ida jak kuliah dadi BEM, begitu nyuang. Mbok cang juang di bulan Mei lekad, Mei Dianawati adan. Tapi dadi mangku Beli Budi, Budi sing ngapa deh itu Budi opak tetep dadi mangku. Ya, aku mau lebih. Ele. Duh, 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 mangku cang. Mangku. Mangku. Mari, mangku. Lah supermarket, lah supermarket, boleh cang pang lancar jadi bisnis Tirta pernah ada katanya. Daripada dukuh Pasupati kan dengan Tirta dalam kemasan ada penglukatan, bir kaon, lunga, apa tadi? Toko Budi yang menjual berbagai macam Tirta penglukatan dan Betara second. Ada orang ada Betara second. Ada Betara di Pura Dalem, lu kok nenek kan di Pura Dalem ya itu rumahnya. Hah? Kan pun Betara nih. Begitu orang lo di pun masih sifat kan second tuh. Boleh gitu. Boleh gitu. Sekop tunggu. Apa Mangku Budi? Tapi yang bungut kesedot kan. Nyonyo yang Kayak gitu. Nyonyo sakit. Mungkin. Mikirin men. Bener tuh, Bun. Dek itu ayo. Né nak luh né, hormatilah seorang wanita. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan muncul kesengsaraan. Contoh. Perang Bratayuda ngedang ulian apa? Ulian apa? Ya, Dewi Drupadi lalu ngena tekén I Dursasana. Atas perintah Duryodhana. Kenapa tidak bisa dia Dewi Drupadi telanjang? Kenapa? Karena Dewi Drupadi melanganan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna, karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Karena Ramayana bangkrut. Eh, kamu nggak boleh gitu. Dia ke sini sama gini. Iya. Gusti Ayu. Cén Gusti Ayu. Drupadi. Cén ya. Iya. Gusti Ayu. Ayo, beli, beli, share, beli. Gusti Ayu. Gusti Ayu. Sayang. Sah, sah, sah. Deng, leng, darang, deng, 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 deng. Pamitan lugra tiang Gusti Ayu sesuunan titiang. Gusti Ayu, Gusti Ayu titiang jaga jolih. Gusti Ayu. Ayo, kita dunia. Né kan pura Ulun Danu, ané malinggih berana kan Ida Déwi Danu, kemudian Déwi Dono. Eh! Lu, lu liwasen nas. Cara bol celeng. Kan nepuk, adi kaos kaki kepasang. Wéh, yén abulan ni mai selaé tali payu. Eh, lo. Yén abulan ni mai selaé tali payu. Adi gitu. Daksina, eh. Ayo kita sesama sesama. Apa orang sesama sesama? Punya kita nak Gusti Ayu. Sapa demen penonton, sapa, sapa, terus, terus. Eh, Ki, boleh ingat kita? Ini nak buku kremasi. Mayah 32, keluargané mara mayah 15. Pun mara tengu ulihan. Aki lah timpal né, awang aki né. Héi, ada selesai tepuk oleh Dimas Ubud. Monggo para sasa. Wah, ayo. Kata saling. Nah, main. Karena aku detektor. Oh, ini kena ngiket lu, lap, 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 lap. Ini katos ini. Eh, tak. Kaki lagi paling. Tawang kaki né. Nyén? Uling di Mas Ubud. Masa? Nang sugih ngelah toko elektronik. Ajan. Limané kabel lagi di sini. Eh, kamu tuh, Gusti Ayu. Marah, duka dari Gusti Ayu. Udah. Tuh, durian dayan nih. Ayo, ayo. Ayo, dengan bunut, main. Apa aja kena, yo ngora. Ayo, ayo, ayo. Beliang kamen boleh mainnya. Cara bongkol bunut. Bongkol bunut, bongkol bunut pas alus. Apa? Umin suap. Apa marado? Apa marado? Apa marado? Apa marado? Laksamana. Jadi Laksmana. Dek, dek, saksana. Apa Laksmana? Ui, jangan, Ui. Oh, Ui. Pak Zoom dek maklum nasi kalau bos celeng. Lu kalau bos celeng nasi. Nak dija, dija man pergino kéné. Ketekan bau bagus ya, jek jelek. Weh, ini badan pergino lengkap. Lengkap. Baik sih, botolnya naisin, kunyit jahit. Masuk kena. Idan kulit yang enak putih. Serius? Oh. Cang sing percaya, jak widian nulitis di ukurannya. Tapi kan, kaget kan. Apa ini? Miratu, jak misi permen pop semuanya. Permen pop. Ini telah. Ini apa sebenarnya? Ini ada. Ada nih, ya. Ada nih. Halo, Pak Juwe. Halo, Pak Juwe. Di pura nak ayu-ayu. Halo, Pak Juwe. Halo, Pak Juwe. Lah, aku ya, ada edeng, merkaan ini. Oke, itu anggo. Halo, Pak Juwe. Susah jadi orang cantik. Ini tiga. Main ini, main ini. Baga. Main jago kan. Tapi aku jangan diperkosa. Bang Ide casingnya. Kulit kedek, po. Ye, pidana putih kulit yang. Oh, malu, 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 malu. Adi bisa pindah putih, sekarang putih. Stres letak kami nyangkil wong ini. Baju apa, Pak Ding? Baju sanglir, baju sanglir. Mesuang sini, Kak. Ya, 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 ya. Bening nggak? Bening nggak? Main siapa? Bawa umur kena klener, ini mesti ngomong siap. Ah. Hei. Beliin suling ini. Ih, kok ketiang. Aduh, ih, ih, ih. Kaki sangkalan buat joh-joh ngomongi. Dia ninggal nak model kéné iman dong suba kuat. Mana sing kuat? Imron sebenarnya. Sing malu-malu. Bodoh itu. Apa kan sebenar cacak pergina peteng jadi. Model kéné bawa nah secara bol celeng. Né besik cara taman perkemahan, ini jadi kelar sangat. Dia betul batu dan sodium yang lebam sipak mata sipak, jadi kan pengorengan yang ngomong. Ayo ah. Pengorangi. Ayo masang makedong cepat ke bu, ke bu, ke bu. Jago, jago, jago. Apa sih, Wi? Sami. Wi, wi, mangko to. Wawi, wawi, gitu, padahal gua kolong iman sentul, gitu ya. Sami memunyi, wawi, wawi. Yang tadi jang kanji dah, bungut, bungut. Ini pan ngantap nak jelek, lu mau makan seperti ini. Terus nang betul kan? Nih, sok ketat nih. Kakak nih, jodoh. Marah, jadi marah. Duka. Ramayana. Ngomong. Parekan ngomong. Korangi. Laksamana. Coba sangat ini. Iya. Rayu nu ya, Wi. Rayu napa, rayu Belanda? Cewek ya cowok. Rayu. Aduh, mana rayu cang Pok Jojo nah, soal dia dulu soal. Udah ke kéné piru dongker kulité. Coba aja penyanyi kedas dengan mau skincare seduh nasi. Eh, saya sudah pernah apabila kan apabila kenapa? Apa, Mang? Tapi aku jangan dipegang. Ané ngusut nih. Eh, dia misi kéto cara sampi ojo gamang nih. Berusuk kéné. Itu tapi, aduh. Oh, aduh. Ini nak satmaka raga sebenarnya makemit di pura nih. Kaget tahu nih. Montor cang andang sama pamit sing idang. Kenapa? Nanti aku tolong dianterin pulang. Eh, kaki nganterin mulih. Dan TPA tuh kan. Tenang nih cewek. Siapa namanya? Ah, kemaluan. Kemaluan. Kuriana gede punya kemaluan. Lah, lah, lah. Malu. Siapa namanya? Eh, Lepo. Yén mani ke kantor, baju trek, de kulit trek. Muun kulit. Jangan pegang. Kepak cang muun. Putih kulit yang. Putih? Oh. Masa? Hah? Adi selem kan ini? Saya buat yang manus ngamin ya. Jani nak putih masih nih. Ini putih tuh. Puun buku katih. Iya, misi putih. Bulenan tuh. Eh, ngap. Lu wong jegég nih, Rayu. Tenang kan bungut nih. Lu wong jegég nih, Rayu. Awi. Eh, ramuan. Apa ramuan? Lu cewek aduh-aduh. Murahan, apa ramuan? Murahan. Pan panjul aja. Tadi ramuan ada. Orang benci jadwal. Tapi jangan aku, wi, aku biji aku. Cang tetap saja nepuk kobannya. Mesiat nih. Ini karena aku ini kan ciptaan Tuhan YKB. Hah? Apa YKB itu? Tuhan Yang Maha Esa YKB. Cing YKB. YME, YKB, YME, Yang Maha Esa. YME apa YKB? Udah ngerekam, Pak, pasang berat nih. Macam-macam kan, Pak, barang saksot tuh mau nih. Ini saksot. Yo. Dija kéngkén carané bentuk bungut seperti bangkung bungut ini. Nah, sekarang. Eh, ini kan perempuan. Hah? Apa orang apa? Kita kan perempuan. Hah? Eh, eh, eh. Sudarmo, milu Sudarmo. Pak Sudarmo. Eh, diolas nah, penting ngaba aprak nih. Awang lagi ada di Gedé Darmo Sulendro. Pegak megek, pegak megek. Ki, jangan kebilangan. Jangan bilang-bilang. Kebilangan genah apa kebilangan ganjil? Menyil malu, menyil malu, panjul dong hitung baju. Lu jejak dua itu cara maya asang barong. Kéngkén unduk, adi bisa anting, adi bisa sanggul neked di anting-anting. Wi, tolong, Wi. Dija bakal di modelné kéné-kéné. Nu stop nih. Sebenarnya jegég ya sebenarnya. Oke. Eh, Wi, jangan begitu. Aduh. Baik. Sampai tundun ini, tundun ini jeruk. Cet-cetan baru dong. Solo gitu, Wak, Solo. Sorry, aku Solo. Eh, kamu, oke, sini. Solo gitu ya. Saya tadi pernah linggang ini ya. Ini di punya Cepaka linggang kan nih. Apa sih ini bedil tengahnya? Saya kan perempuan. Sudah pakai listrik. Lipstik. Sing sebenarnya nih kayak gitu. Kalau nggak ada yang mati gitu. Ija, ija maan sanggul sambungan. Nah, sing sanggul ada. Apa? Sungap. Adi sungap? Nah, sanggul ngoyong sungap. Apa sih ini kelepok? Wawi, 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 gaya kan kita kan. Iya, yang mas. Saya cekek sebenarnya. Cekek sebenarnya apa ya, Bu? Benar apa nak makarya? Benar apa nak makarya dini dong? Engken. Saya kan ulama walung kan. Wah, gending yang bangun. Gending panggil gending ada. Ada berikan apabila tidak ada, rasakan karena ada. Tadi kira restoran mau uji makan. Wéh, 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 namanya lagi ngakur gini. Sabar, sabar, sudah gitu. Pasang ketak ngitung sing jelema lincah nyaksin. Ingat aja, beli. Cinta putuh bakteri. Putuh bakteri. Beli skincare. Apa? Beli sepeda. Aduh. Inggih, mapi titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, pragina, penabuh, penonton, taler komunitas sareng sami. Baik, hadirin yang berbahagia, selanjutnya Bapak sambutan Bapak Kadis Kebudayaan Kabupaten Gianyar. Kami persilakan untuk menyampaikan sambutan. Silakan Bapak Kadis untuk menyampaikan sambutan. Sebelum saya menyampaikan suatu sambutan, kira sareng sami mau betul. Anak-anak mana? Nih, nih, bungut lelawang. Hujan, hujan. Bungut lelawang, kau, bungut lelawang, eh. Apa tuh? Wéh, ini kita buat yel-yel. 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 Wéh, kita premon, ya. Ayo, ayo, kita ke udah, ya, bukan, bukan. Oh.